Bas terbukti menyuap hakim, mantan wali kota Bandung Dada Rosada diganjar hukuman 10 tahun penjara. Merasa tak puas, Dada berniat ajukan banding. Mantan wali kota Bandung Dada Rosada dihukum 10 tahun penjara dan denda 600 juta rupiah oleh Pengadilan Tipikor Bandung Senin siang. Dada terbukti menyuap hakim Setiabudi Tedjo Cahyono agar meringankan vonis terdakwa korupsi bantuan sosial dan menghapus keterlibatannya. Vonis yang dijatuhkan majelis hakim lebih ringan dari tuntutan jaksa, yakni 15 tahun penjara. Namun Dada tetap tak terima dan berencana mengajukan banding. Sementara itu ribuan massa pendukung Dada dan masyarakat anti korupsi berunjuk rasa di halaman pengadilan. Aksi para demonstran dikawal ketat oleh aparat kepolisian dari Polrestabes Bandung. Kwan Saba melaporkan.